Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu, dhâbuèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala è hadis qudsi bân è Qur'an, Allah adhâbu, "Uhibbu salasatan wa hubbi li salasatin asyaddu." Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu, "Sèngko' lebur, sèngko' cinta dâ' tello' kalompo' manossa." Bân polè cintana sèngko' dâ' ka kalompo' jârèya ghellâ' lebbi cinta. Artèpon bâdâ tello' kalompo' sè èkaleburi, èkasennengngè, èkacintai sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapè dâri tello' kalompo' ka'dinto bâdâ sè palèng èkacintai. Dhâddhi, sè tello' kalompo' ka'dinto ampon èkaleburi sareng Allah, pas dâri sè tello' ka'dinto bâdâ sè palèng èkaleburi polè. Sè partama, ca'èpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Uhibbut thai'ina," engko' lebur dâ' ka orèng-orèng sè toro' oca', sè ta'at. Engko' senneng cinta dâ' ka orèng-orèng sè ta'at. Orèng ta'at ka'dinto orèng sè toro' oca'. Orèng sè toro' oca' ka'dinto èkoca'aghi orèng sè takwa dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bân Allah èpakon alaksana'aghi kawâjibhân, toro' oca' alako. Bân Allah Subhanahu wa Ta'ala èlarang ngalakonè parkara-parkara sè èlarang sareng Allah, pas abâ'na ta' ngalakonè, nyamana toro' oca'. Allah senneng dâ' ka orèng sè toro' oca'. Lha mangkèn tao sa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kaulâ sareng panjhennengngan pastè senneng dâ' ka orèng sè toro' oca'. Andi' kanca toro' oca' ompamana, mastè sampèyan sareng bhâdhân kaulâ senneng dâ' ka kanca sè ka'dinto. Sampè' ka kèbân, ta' osa manossa. Andi' kèbân toro' oca', kèbânna abâ' mastè senneng. Allah Subhanahu wa Ta'ala, engko' lebur cinta dâ' ka orèng sè toro' oca'. Wa hubbi lisyabbit thai'i asyaddu. Bân dhinèng cintana sèngko' dâ' ka pemuda. Ka'dinto bhidhâna. Sè partama, engko' sacara umum lebur dâ' ka sapa bhâi sè orèng jârèya toro' oca' ka sèngko'. Leburrâ sèngko' dâ' ka pemuda, dâ' ka dhâ-modhâdhân sè toro' oca', engko' lebbi bhâghus. Artèèpon, ponto, orèng sè toro' oca' dâ' ka Allah èkaleburi sareng Allah. Kong-langkong manabi dhâ-modhâdhân para pemuda toro' oca' dâ' ka Allah. Ka'dinto palèng èkaleburi sareng Allah. Èstona orèng ka'dinto manabi èken-rèken. Tamba towa orèng ka'dinto règhâna tamba modhâ mongghu Allah. Tamba modhâ. Yâ kan, to buktèna apa? Ca'èpon Allah, engko' lebur cinta dâ' ka sè toro' oca'. Cintana sèngko' dâ' ka pemuda sè toro' oca' lebbi bhâghus. Dhâddhi, dhâ-modhâdhân samangkèn pernah è masjid. Orèng sè ampon seppo, katakan omor 60 pernah è masjid, kala ka dhâ-modhâdhân sè ghi' ngodâ abâ'na, katakan omor 20 ka attas, sè abâ'na pernah è masjid. Dan sapanèka jhughân sè seppo lebur asalawat, lebur asalawat, kala ka sè dhâ-modhâdhân sè lebur asalawat. Artèna ponapa? Tamba towa abâ' kan tamba modhâ règhâna mongghu Allah. Anapa sebab? Bânnya' sebab. Ca'èpon sè Rhoma Irama, darah muda kan berapi-api. Dhâggi' na'-kana', na'-kana' kan bukan bânnya' sè kalebur. Lebur ka napa? Terro entara ka emma, ka, mon pon sè towa. Adâ'. Kadhâng abâ'na terro amaèna bal-balan, tapè ampon bhâdhânna ta' bisa. Tapè mon na'-kana', na'-kana' ta' maèn bal-balan, ka'dinto lebbi hebat ètèmbhâng sareng rèng towa. Karana rèng towa ampon ta' bisa. Lha saèngghâ jhughân, dhusana orèng towa alako maksiat lebbi rajâ ètèmbhâng sareng dât-ngodâdhân sè alako maksiat. Artèna, bân Allah nanti ollè serrengngè bân Allah Ta'ala. Bhâghussa ta' patè larang, tapè jhubâ'na rajâ omorra. Akadhi jhughân èdhâbuwâghi sareng Kanjeng Nabi, bâdâ è antara tello' golongan sè bân Allah Subhanahu wa Ta'ala paghi' ta' èsapa bâlâkadhân. Sè ta' èsapa, "Wa la yanzuru ilaihim", Allah ta' ngolatè bâlâkadhân. Artèna ponapa? È nalèka bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan nyabis dâ' ka ghuru, nyabis dâ' ka rèng seppo, onèng-onèng ta' èsapa bâlâkadhân, kadhi ponapa pèkkèran? Sè ta' èsapa bâlâkadhân, ta' èolatè bâlâkadhân. Andi' artè ponapa? Ta' èarghâi nyamana. Ta' èkasennengngè, èkabâji'i sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pasèra sè tello'? Sè tello' ka'dinto è antarana syaikhun zanin, orèng sè ampon towa, angghep omor sabidhâk, ghi' abâ'na ghi' azina. Lho, ka'dinto ta' èolatè bâlâkadhân sareng Allah. Soalla ampon towa, la towa. Mon ghi' na'-kana', kan laèn. Mon ghi' na'-kana'. Pernah è masjid, ta' molè-molè masjid ampon towa. Karana abâ'na enga', engko' la towa. Arè engko' la omor sabidhâk sakèyan, arè engko' la para'. Mon ghi' dâteng-dâteng omor 20, ta' èka ghânèka pas pernah. Luar biasa. Luar biasa. Dhâddhi mangkana ka'dinto bhâdhân kaulâ sareng kalangkong sè ghi' budhâ-budhâ, manfaataghi. "Wa syababaka qabla harami." Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Ghuna'aghi bâ'na, manfaataghi. Ghâbây tong-ontong ngodâna bâ'na sabellunna bâ'na towa." Mandhi towa kadhâng terro maca Al-Qur'an, mata ta' kellar, ollè dhu bhâr ampon katemmo. Mon ghi' ngodâ omor 20 tekka maca bârâmpa kan nyaman. Mangkana soro manfaataghi. Mandhi towa abâ' terro ka masjidhâ, terro istiqomah ka masjid, tapè mandhi malem abâ' numpa' sapèda ampon ta' patè nèngalè entara ka masjid. Ghi' ngodâ nyaman. Mangkana bân Kanjeng Nabi pasènga', jâgâ bâkto ngodâna bâ'na sabellunna bâ'na ghellâ' towa. Mandhi towa kadhâng abâ'na terro abhâjângnga sonnat sampè' ompamana nem salam. Tapè bhâdhân ampon ta' bisa. Mon ghi' kana' bisa, cè' bisana. Saèngghâ bâdâ sabâgiyân orèng ka'dinto, bâdâ sabâgiyân orèng ka'dinto aberjamaah ka'dinto è masjid, Masjidil Haram. Sami saos jhughân è Masjidil Haram, è Mekkah, Masjid Nabawi. La ka'dinto bertahun-tahun bâdâ ka'dinto dâri dâlemma alamampana ka'dinto aghârso. Aghârso. Sampè' dâri terrona abâ'na sè asalatda berjamaah è Masjidil Haram. Coma akadhi ator sè dhimèn mola, bhâdhân kaulâ kosèk maèn. Dhâbuna Kanjeng Nabi dâ' ka Sayyidina Ali, "Wa la yahrisu ala salatil jama'ati illa mu'minun qad ahabbahullah." Ca'èpon Kanjeng Nabi ka Sayyidina Ali, orèng ta' kèra bhârenteng, ta' kèra ghâtè dâ' ka bhâjâng berjamaah, salaènna orèng sè iman dâ' ka Allah bân ampon èkacintaè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon ghun pèra' iman malolo ghi' bellun ngaollè sertifikat èkacintaè sareng Allah, ta' bisa istiqomah berjamaah. La berjamaah ta' kodhu è masjid, enten. È compo'na lakè binè sareng pottrana aberjamaah. Mangkana orèng ka'dinto orèng sè beruntung, orèng sè pojhur, è nalèka orèng ka'dinto semangat ghâtè kaangghuy alaksana'aghi shalat berjamaah. Karana ka'dinto. Mon ta' sakèng èkalèburi bân Allah, ta' bisa. Apolong bân masjid sakalè, 10 meter ka masjid, ta' bisa abâ'na ghellâ' asholat berjamaah. Karana ponapa? ghi' bellun ngaollè sertifikat qad ahabbahullah. Dhâddhi, sè partama, orèng sè kalebur Allah, èngghi ka'dinto orèng sè toro' oca' dâ' ka Allah, lebbi-lebbi ghellâ' pemuda sè toro' oca' dâ' ka Allah. "Wa uhibbul ghurama'a wa hubbi lil faqiril karim asyaddu." Bân sèngko' ollè lebur dâ' ka orèng-orèng sè lendhâ. Allah lebur dâ' ka orèng sè lendhâ. È nalèka Allah ampon lebur, masthè manossa bhâkal lebur. Jhâ' pangleburrâ manossa ka'dinto noro' pangleburrâ Allah. Ollè ghâliyân nyamana. Pangleburrâ Allah, orèng lebur, orèng lebur, lebur, lebur. Karana Allah ampon ngaleburi dâ' orèng sè kasebbhut. Engko' lebur dâ' ka orèng-orèng sè lendhâ. Sè kamma sè ta' lebura dâ' ka orèng sè lendhâ, sadhâjâ bhâkal. Torè, conto, songkè, ta' osa manossa. Sampèyan ngobu kocèng. Sampèyan lendhâ ka kocèngnga, masthè kocèngnga lebur ka sampèyan. Sabhâligghâ, sampèyan cerrè ka kocèngnga. Napana polè ghâthak dâ' ka kocèngnga. Tekka kocèngnga ta' kèra semma' ka sampèyan. Sampèyan dâteng dâri kamma bhâi, toron sapèda motorra, buru kocèngnga. Anèka bânnè manossa. Tapè mon sampèyan lendhâ dâ' ka kocèngnga, sampèyan buru dâteng. Napana polè dâtengngaghi bâu berkah. Dâteng. Oh, ghânèka ampon noro' bhunten terros. Ghânèka kèbân. Dhâddhi engko' lebur dâ' ka orèng-orèng sè lendhâ. Bân leburrâ sèngko' dâ' ka orèng sè laèn sè lendhâ, asyaddu, ara lebbi bângèt. Orèng-orèng sè lendhâ èkaleburi sareng Allah, lebbi-lebbi, lebbi èkaleburi bân Allah orèng sè laèn pas lendhâ. Ma' bâdâ orèng laèn lendhâ. Bânnya'. Bânnya'. Bânnya' carèta'aghi, mungkin ghellâ' è medsos bân samangkèn bânnya' carèta'aghi. Pabeca'an, pabeca'an. Cè' pabeca'an. Sampè' karana lendhâna abâ'na. Sampè' anèyat abâ'na sabbhân-sabbhân arè Jum'at abâ'na ghellâ' mèca'ana tapè semata-mata kaangghuy ta' ngala' ongkos. Kan dhâri lendhâna. Ghânèka terjadi saat mangkèn, artinya bânnè lambâ', bânnè zaman Kanjeng Nabi, bânnè samangkèn. Tapè nalèka cara ghânèka bân Allah bhâkal èuji. Bânnè ta' èuji. Sampèyan istiqomah, andi' pangara istiqomah sabbhâr jamaah sakejjhâ'. Ollè samènggu èuji bân Allah. Sè napa, sè napa. Sampèyan kadhâng terro istiqomah ka shalawat nariyah, kadhâng ollè jhughân èuji sareng Allah. Ètengghu bân Allah, ongghuwân-ongghuwân. Bânnè pas dibiarkan sareng Allah, mastè ètengghu. Napa Allah ta' onèng? Onèng. Sakèng kaangghuy ngapaddhâng dâ' ka manossa. Allah ka'dinto onèng akadhi ghuru sakola'an-sakola'an. Anapa ma' parlo mabâdâ ulangan? Ma' bâdâ semesteran. Ghuru onèng, si A cara rèya, si B cara rèya, si C onèng kabbhi. Anapa samangkèn maghi mabâdâ? La tojjhuwânna ponapa? Sopajâ paddhâng dâ' kancana kabbhi, jhâ' abâ'na cara rèya. Sè bhâjheng ollè bâllu', sè nakal ollè lèma', sè ta' patè maso' ollè empa'. Ma' paddhâng. Bânnè Allah ta' onèng. Orèng ghânèka sampè' anadhâr nyamana-wana. Pokokna sabbhân arè Jum'at ta' ngala' ongkos. Tapè samponna èuji, èuji, èuji sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, akhèrra pas lulus. Bân orèng pas èpakamekka. Pabica'anna bân sè binè' èpakamekka langsung. Sè kabâdâ plus. Ya, jadi kadhâng abâ' kan teppa' ka ujian. Sabâb ujian lakar ponapa, Di? Ujian panèka lakar sè berrâ' ka abâ', bukan? È nalèka abâ' èuji kalabân parkara sè ta' nyaman, ta' nyaman. Padahal sè bânnya' ta' lulus orèng panèka è nalèka èuji kalabân sè nyaman-nyaman. Conto, ghi' buruwân èuji sareng Allah, mungkin abâ'na ikhlas. Kan bâdâ sè samponna viral. Kè Pasèra, Ustaz Pasèra, sè karana ngamok, mokol na' morèdda, guru madin, madrasah diniyah. Kan sè sampè' ètuntut sareng rèng towa morèd, nèka jhâ' teror. Ètuntut partama ka'dinto èpèntaè ghântè rugi 25 juta. Kèrèng guru diniyah, bânnè bhângghâbâ. Akhèrra ponapa? Mungkin karana kadhi ponapa? Akhèrra ka'dinto terjadi, napa, rembhâk sakeluargaan, akhèrra pas toron 12 juta 500. Orèng ta' andi'. Sampè' akhèrra sapèda motor la èjhuwâl. Èjhuwâl. Tapè mungkin abâ'na ghellâ' karana ikhlas. Nampèr morèd, bânnè karana kaniaja, bânnè karana zalim, tapè nampèna mungkin morèd tompon terlalu kadhi ponapa, akhèrra mon ta' èpadârâ ta' bârâs. Kalabân niyat sè bersè dhâri ustad ka'dinto, omorra langkong 60. Tamaso' guru senior. Kadhi ponapa akhèrra bân kaluwarga ka'dinto obâng sè 12 juta 500 èpabâliyâ, karana pon enga' pabâliyâ. Ta' kasokan. Akhèrra kadhi ponapa? Kalabân kasokanna Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka pas akhèrra èntarè sareng Gus Miftah. Orèng ghânèka pas akhèrra èbellâ'aghi sapèda motor sè anyar, sè laèn lagi sapèda sè anyar, èpaumrah sè lakè' bân sè binè'. Iyâ, mon èpangaraè ta' bisa, èpangaraè engko' anu mano, ta' bisa. Coba laèn nyata. Lah, engko' jârâ-jârâ engko' ma' viral. Èkèn nanti viral, sapa tao pas bakal kabân binè. Laèn èpangaraè. Kon bânnya' orèng-orèng sè aghâbây ka orèng ghânèka. Dhâddhi padâ bân sè ghellâ'. Dhâddhi engko' lebur dâ' ka orèng-orèng sè lendhâ, lebur sèngko' dâ' ka orèng sè laèn sè lendhâ, arèya lebbi bânnya'. Ma' lebbi bânnya' karana ghi' malarat. Jhâ' orèng laèn nyaman. Orèng laèn pas bisa lendhâ, malarat. Nèka sè nomor dua. Wa uhibbul mutawwi'in wa hubbi lil ghaniyil mutawaddi'i asyaddu. Sèngko' lebur dâ' ka orèng-orèng sè rendah hati, tawadhu, andhâp asor. Engko' lebur dâ' ka orèng-orèng sè sopan, sè ta' endâ' rèken matèngghi abâ'na. Ta' sombong, ta' angghâ' bân samacem. Engko' lebur. Bân leburrâ sèngko' dâ' ka orèng sè soghi, sè rendah hati, sè tawadhu, sè sopan. Engko' lebbi bângèt pangaleburrâ dâ' ka orèng sè soghi. Dhâddhi orèng-orèng ghânto sabiyasa tawadhu bhâghus. Tapè manabi orèng soghi tawadhu lebbi bhâghus, lebbi èkacintai sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bâdâ ghellâ' orèng laèn ka'dinto sombong? Bâdâ. Èngghi dhâbuna Kanjeng Nabi, tamaso' sè ghellâ'. Terrosanna hadis sè ghellâ'. Orèng sè bân Allah ta' èsapa bân kadhâng, ta' èolatè bân Allah bâgi arè kiamat, salaèn syaikhun zanin, polè wa ailun mutakabbirun. Orèng laèn sombong. Artèna bâdâ, bâdâ tadâ'. Dan saèngghâ bân Allah, engko' palèng senneng, palèng lebur dâ' orèng sè soghi, tapè abâ'na tawadhu. Soghi ka'dinto ta' kodhu soghi dhunnya. Bâdâ orèng kadhâng mon palang karana soghi èlmo. Ditella bânnya' profesor, doktor, napa-napa, karana ghânèka kadhâng sombong. Ta' menghargai, merendahkan dâ' ka orèng sè bhudhu. Karena èlmona. Soghi èlmo. Bâdâ ghellâ' soghi jabatan. Karena abâ'na punya jabatan nèka, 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 nèka. Pas akhirnya sombong. Bâdâ karana ghellâ' soghi kanca. Karana bânnya' kancana, bânnya' massana, bisa orèng ka'dinto jhughân sombong. Tamaso' jhughân orèng soghi ibâdâna. Lèbur ibâdâ, la puasa, la malem tahajjud, qiyamul lail, terros. Kadhâng-kadhâng bisa sombong jhughân. Sampè' akhèrra ghellâ' merendahkan dâ' ka orèng-orèng sè ta' bhâjeng kadhi ka'dinto. Sombong. Dhâddhi orèng sè soghi, sè tawadhu, palèng èkalèburi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Diwani. Lha saèngghâ èdhâbuwâghi jhughân sareng Kanjeng Nabi, "Al-ghaniyyus syakiru afdalu minal faqiris sabir." Orèng soghi, sè soghi ka'dinto asokkor dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Robana asokkor apa ka'dinto? Soghina ghellâ', artèna èghuna'aghi kaangghuy manfaat dâ' ka orèng laèn. Ka'dinto asokkor, tamaso' ghellâ' dândhâ bân samacemma. Lha ka'dinto lebbi otama ètèmbhâng bân orèng sè laèn abâ'na ghellâ' sabbhâr. Dhâddhi orèng laèn ka'dinto sè andi' keistimewaan, èngghi ka'dinto bânnè karana laèn, Bu. Sapanèka jhughân orèng soghi andi' keistimewaan bânnè karana soghina. Sapanèka jhughân manossa orèng èberri' keistimewaan bânnè karana ghântengnga. Sapanèka jhughân bâdâ orèng bân Allah ta' diberi keistimewaan, direndahkan, bânnè karana laèbâ, bânnè karana jhubâ, tapè karana amalla. Artèna, orèng laèn sè bhâghus lamon abâ'na ghellâ' sabbhâr. Sabbhâr nèka. Orèng soghi ghellâ' bhâghus karana ponapa? Syakir. Abâ'na ghellâ' bersyukur dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bânnè soghi. "Innallaha la yanzuru ila suwarikum wa la ila a'malikum, walakin yanzuru ila qulubikum." Allah ta' ngolatè dâ' ka ropana, ta' ngolatè robâna orèng, ta' ngolatè dhi'-andhi'na, bân ta' ngolatè dâ' ka fisikka, tapè Allah ghellâ' ngolatè dâ' ka atèna. Dhâddhi, akadhi sè ghi' bhuru. Dhâddhi, bânnè karana ghânèkana, bânnè karana jhubâ'na, bânnè karana ghântengnga, bânnè karana soghina, bânnè karana laèbâ, tapè karana amalla. Bânnya' è hadis-hadis orèng laèn èpamaso' dâ' ka sowarghâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala sabellunna orèng-orèng sè soghi. Laèn sè kadhi ponapa? Mungkin laèn sè sabir. Bânnè karana kalaèbânna bhidhâna. So, bâdâ kadhâng orèng laèn sè la laèn ghi' abâ'na ta' toro' oca' ka Allah, ta' ta'at dâ' ka Allah. Naudzubillah. Dhâddhi palang dukana pas è dhunnya abâ'na èpalaèn sareng Allah, sampè' dhâddhiyân samponna nyabis dâ' ka Allah, nyabis kalabân kabâdâ'ân laèn dâri amal-amal saleh. Laèn dâri ghânjhârân-ghânjhârân. Dhâddhi moghâ-moghâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, pan-ponapan sè tello' ghellâ' sè ampon nyatorraghi dhâbuèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, moghâ-moghâ jhughân kalabân barakaèpon salawat nariyah. Barakaèpon abâ' ka'dinto terros asalawat ka Ghustè Kanjeng Nabi, moghâ-moghâ sè tello' sadhâjâ èparèngaghi dâ' ka bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan, sampè' dâ' ka na' poto, na' poto bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan. Sampè' jhughân akhèrra bhâdhân kaulâ sadhâjâ palèman dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala kalabân kabâdâ'ân husnul khotimah.